What have you got to do with Irish? Panel cantuary ó ga casú den tíl, ag play role na Gaeilge a síl socu le linn seachtain deach aidrah pobl a mil firste. Well, bhí an ócáid seo agrithe mar fáirt den teachtain am meall chaidirmh, agus é thug sé seans ionach dúin daoine a thuirt le chéile chun Lord faidú den Gaeilge ó forsfictaíochtaí áirithe. Ar nóiche ammaní bíon daoine ag ceapú gomaineann an Gaeilge le taobh amháin ó na daobhile. Bhí daoine agan ó bhéal firse ar nóiche, bhí duine agan ó Wanachan, ach bhí beirt agan chun amháin ón Zimbabwe san Afric, agus duine eile ón Cuba. Tá sé thar a bheith silir go gcuireann daoine ó thar spéis inar teanga, agus cinneal cathú nó tógáil muine atá an dar lomsa de géine atá ag fólam na Gaeilge anseo. Tá sé de cospóir, de phríomh cospóir ag lífa an Gaeilge a scapú ar bhain trasphobal, ach sílam go grochaíonn imeachtaí cosal leis an ceann seo inniu. Go bhfuil daoine ón Eile Thaobh a chur sima agus spéise in san Gaeilge. Is as an má bhain céile, hennig muid an seo, bhí muid posta is as an hennig muid an seo, agus just muid le céile, well, nuair tagan na postaí bei siad a gul hiag an Gaelscoil, agus mis well, bei mis just a gló in Eile, so bhí orm ag tosacht an teanga a ólam. Bhfuil mé le daoine difriúil le Gaelic, bhfuil mé le daoine Catholicach, daoine Protestúnach, daoine ó Sasan má mise, daoine ó Tíorna Eile. Ní hennig mé duine bí a gran ó caiitus a bheith má seo a bheith fólam Gaeilge. Ní mór an daoine ag glóiding Gaeilge seo faoi láthair, ba cuid bhfuil daoine ag fólam. So sílim cos le Zimbabwe, colónia schizophrenia agin. Bhí Virginia a ggéinte was alta ag déanamh cainteanna an seos an siúd ar le ganim na slinte Protestúnis an Gaelic agus villages. Nuair tháinig an sós cogaí hí me go mé athró tharithe agus ní ró a fáidé bliana a drodí a fosla amach inis. Níl mór ag tarló hí stormanta ó híomh na Gaeilge híomh dá híomh an sin tá siad a troidir ar fad, but ag an bhon level tá bhád níos mó foscailte an na híomh na Protestúni agus an Gaeilge inis tá siad glacan siad leis go bhfuil siad mar chuid an cultúr dúis go airna inis. Agus sa daoine ága bhád níos foscailte fan Gaeilge in san scolanna. Bhád níos foscailte na daoine a bhí fés na Troubledy, an Tuismarí agus na Munsery. Bhín daoine ága bhád níos foscailte fan Gaeilge.